Olete nüüd edukalt finišis, mis see lõpp toimus, et te nii pikalt otsisite siin ühte punkti? Me tegime ühe ülesande juurde, me tegime lisaks B-rajaga läbi ka C-raja lisa ülesande. Kuidas see juhtus? Arvasime, et lugesime vale juhendid olema osas. Iga vara saab koju, et teeme veel. Aga ülejäänud rada oli selline, mis tegite ilma lisa ülesannetate. Ütleme... Ei, no seal, kus selle vaja tegime, aga juurde ei võtnud midagi segus. See oli ainuke lõpp, mis oli... Kuidas kanuu lahendasite? Ime, üks ratas kanuus, üks meis jooksis kahe rattaga. Maanglad optimaalne variant. Kuidas muidu ütleme, kui see lõpp nüüd välja arvata? Jäite rahule? Kõik. Kuidas parmudega hakkama sõita? Raske veel, aga saime hakkama. Meil oli okei, ma arvan, et elus kui mõni hea päev olla. Sain vähemalt kõhu täis. Just. Elatsin kusagil alutaguse soos, aega, et tuvaksin inimesed Tallinnast sulle süüa. Kõik sa võtta, kui süüa siis kõhu täis, aga ma siis kitsid ei pea olema. Tehtega ära ei tapnud? Ei tule meelda, meelega kindlasti mitte. Et juhuslikult, et ütleme, aga kui jätan need parmud välja, et kas niisama siia matkama võiks tulla? Soovitate? Teisel aastaajal paluks, mitte keses suve. Et siin võiks valida nagu sellise, ka selle ütleme ekstari etapi võiks teha sellisel momentil, kui on nii-öelda see päikese niidist allpoole. Ja nagu me räägime nüüd võistlustest, siis võistluste puhul pole vaed. Aga matkama tulla tuleks see kas parem vara kevadel kui hiljas üldse. Olete käinud muidu siin matkama? Mitte kui päris siia. Ja siin kandis. Ütleme, Peipsi nüüd täna küll välja ei jõudnud, aga ütleme, kas seda Peipsi õngu oli tunda, et soe ja mõnus? Ei. Ei pannud tähele. Kahjuks. Kiire oli kogu aeg. Ütleme need endale, mis teil plussid on? Jooksuetapid, rattaetapid või ütleme sellised eri ülesanded? Meil on üks hästi kiire jooksja. Nii. Ma vaja joosta, siis tema teeb. Ühtesik orienteerub loel legende, kõik teeb kõike muides. Meil on üks nagu selline S. Nii, aga mis ülejäänud kaks teevad siis? Meil seda ratast aga profit, mina... Saur mõtleb asju välja, et me oleme sellise füüsilise töö peal meil. Saur piitsutab meid takka siis nagu. Aa, see viimane punkt on siis tõnud alla? Mitte päris nii siis. Selge, aga tore! Aitäh teile!